Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning June shata 25 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. KIA masat 3 daba 85 dapdung makawp maga ginra, Nmawk ginra kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshem dap, Hkamaya 437 kaw na hpyen hpung ni hte, KIA Pawng-hpawm hpyen hpung ni June 25 ya shani, kalang bai gasat gala majan byin ai lam nga ai. Hkamaya 437 dap kaw na Myen Hpyen Gumshem dap ni, shamu shamawt pru wa ai hpe KIA Pawng-hpawm hpyen hpung ni kawn, Wang Shing Group gap gasat ai re lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap kawn Manmaw kaw na Manje de mung, hpyen n-gun htu shadut ai lam ni galaw nga ai rai nna, dai ni hkying 10 chyen AM aten daram hta mung, nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam, rocket ni hte mung wa gap gasat ai lam ni nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Hpakan ginra kata Myen Hpyen Gumshem dap ni, June 25 ya jahpawt hkying 4 AM aten daram kaw nna, marai 50 daram re ai hpung ni gaw Hpakan Seng Tawng Yuma, Mawshan Seng Ngai Seng Awng mare ni hkan, shamu shamawt hkawm ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap kawn Hpakan Seng Tawng mare kata shamu shamawt hkawm nga ai ten, June shata 25 ya jahpawt hkying 4 manit 15 AM aten hta, masat 9 daba Pawng-hpawm hpyen hpung ni hte ang katut gasat poi byin ai re. Seng Awng mare kaw mung, hkying 1 manit 50 PM aten daram kaw nna, masat 9 KIA Pawng-hpawm hpyen hpung ni hkap shingla htim gasat ai hta, Myen Hpyen Gumshem dap maga na mung hkala hkrum ai lam, asak si sum ai lam ni nga re hpe seng ang ai salang ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn mare kata uhpung hku nna shamu shamawt hkawm ai lam ni a majaw, mare masha ni hkrit tsang let hkawm sa nga ra ai sha n-ga, sawk jep ai lam, mara kata rim woi mat ai shanhte a masha ninggang shatai ai lam ni galaw shangun na hpe mung, mung masha ni gaw hkrit tsang nga ma ai re. Myen Hpyen Gumshem dap ni mare kata shamu shamawt hkawm ai aten, Myen Hpyen Gumshem dap Hpakan Tamma Kawng kaw na mung, sanat laknak kaba ni hkrum mara gap shadam ai lam ni nga ai re hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai. Sumpyi Yang kaw shara la nga ai Myen Hpyen Gumshem dap gaw, mare masha ni koi yen mat ai aten, tawn kau da ai u wa, nga bainam ni hpe sat sha rai nna, nga taw ai hte, mare kata dum nta hta lang ai dinghku arung arai ni hpe mung, Putao Myen Hpyen Gumshem dap de, htaw shalai la mat ai lam ni galaw nga ai lam, mare masha langai ya na zawn tsun ai. Anhte a mare buga kaw du shang nga ai tai hpyen ni gaw, Sumpyi Yang mare masha ni a du sat yam nga, u wa yam nga ni yawng sat sha hpyen sha na, u ni, wa ni, bainam ni, ma wa na ya, daw dumsu ni, shani shagu dumsu ni, gap sha taw nga ai. Rai nna, mare masha ni a arung arai, jakrung jakrai hte di hka wan, ban hka wan, kaw pya shanghkawp du hkra n ngam yawng, shanhte Putao hte hpyen dap hte htaw sha la ai lam nga ai ngu. Myen Hpyen Gumshem dap gaw, mare masha ni a nta lang arung arai ni hpe, Myitkyina Putao de lung wa ai mawdaw ni kaw bang dat nna htaw shalai la ai re lam, mare masha ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Gun rai htaw mawdaw shalai ai gaw, Putao kata nga mung mare masha ni a matu grai kaja ai rai tim, hpyen koi yen taw nga ai mare masha ni a matu gaw, grai sum machyi hpa re lam hte, Myitkyina hte Putao mawdaw lam kaba hpe ya du hkra tara shang hpaw ya ai lam gaw, grai n nga shi ai re hpe mung chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap kaw nna lai wa sai sumprabum bum majan byin ai aten, hpyen karum na matu Putao de na hpyen hpung htu shadut yu wa ai majaw, Sumpyi Yang, Ntsi Yang hte Wa Dat mare na mung mare masha ni gaw May 11 ya shani kaw na majan byin wa na hpe hkrit tsang ai majaw, hpyen koi yen ra mat ai re lam chye lu ai. Namsan Yang mare kaw nga ai mung mare masha ni hkali ana hte hkum kahtet kan mase byin ai lam law nga ai rai nna, tsi mawan n lu dum hprut nga ai lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten mare kata tsi rung tsi jaw gawk garai n nga shi ai ten re majaw, machyi makaw hkrum wa yang, Laiza mung shawa tsi rung de lung nna sisi hkam la nga ra ai re. Laiza tsi rung kaba de sa na matu, hkrun lam gade gaw n tsan ai rai tim, lanam aten ladaw re majaw, machyi masha hpe htaw hkawm na matu yak hkang nga ai lam mung chye lu ai. Namsai Yang mare kaw mung mare masha htinggaw 100 jan wa nga magang taw sai re. Ndai mare masha ni gaw yi sun bungli hpe madung galaw na kan bau nga ai rai nna, marang htu jan ja ai ten bungli galaw sha ai re majaw, mung mare masha ni kaw machyi makaw jahkring hkring byin hkrum nga ai re lam, mare masha ni matut tsun ai hpe shi sawk Amun shiga jaw da ai. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law.